Sasdi nini tuma figure. Ha? Nini tuma figure. Boni figure si modeling figure te phai. Thwi kwrwi ni si bo bithi chaima tongo. Waisa phuru ni vlog o norok nukho na. Thwi rok test ma khaimani bo si modeling figure pho. Nini khe tuma figure? Oi, nini khe tuma figure, mayung figure. Ha? Ta figure mani khe? Bo si modeling figure te pho. Swima khi chakrak figure si wngo Kokborok bai khe chwng bono. Amani si modeling figure, achai function si hakhe se achai phaila. Kichu korar nai. Bo belai khe tak joljagwi tongkha boni kok khwnagwi. Bo ta mobile rok first tok rwi rwi na. आप लोग देख सकते हैं। Naidi, joljakmani bo hai, kwbwi sajago hwnkhe boni khunju sing hoko dulung dulung khe kai tong ha norok camera ni bagwi nukliya na. Nugwi manna le. Hai rok khe ta sadi, heart attack wngwi chini. Kwbwi no sajak khe ba. Modeling figure te pho. जैसे कि? जैसे कि? Tuma saya sakha ba ang. Na bole. Saya ni tuma bainda. Modeling banan sale. Sai lab kwrwi. Ang sale mo ma naigra. Ha? Tini rok koi no naiga snang liya, ano naikhe sing lang. Hingke modeling figure ta. Disgusting. Disgusting. This is totally disgusting. Why? Ba, kubide dala. Kus kwrwi mungsa si bus pori tongo, he, he, gose ha. Ba. Ai Instagram singnai bon. Nwng tini porikha rwmani bahai wnglang sakamo? Pass wngna? Thai bwswk rokha ba? Thung roko rwma ba. Twmano saroi rwma Melody of India. Bono kaisa saroi rw twma bai se hai dap ma te se gate khaso tema le. Melody Queen. Hai ini si ble aswk ani bo talented. क्या सोच है रे तेरी, मानना पड़ेगा। Swi hai. Pore, pore ka de nang. Nwng pass wngkhe ang musuk mak nai bwle pura duniya ni samne ang tama khai bono. Melody Queen of India. Ang. Chaya bile nini lata Mangeshkar. Saba khe. Chaya sing mayo. Saba. Ako phunukla Google go. Liyo KS. KS Chitra se. Hai satela ha, option kwrwi bo me, bo, o, lota no kaisa sinima ba, bono si rogo. Aswk se bono chaya khe roi kabo te dap ma te gate go hasu tema se bahai wngkha exam se tema se pass wngnai te si. Ang thaisa rok bai khe ba. Okni soi rong ni ro tema bai se tokor koro te. Okni playback singer. Omo kaslwi rok sot khe phaitela hamble watwi phai tongo ta phataro. Nukha de. Naisidi kotorma khe naidi. Biyani chaya wngna nai bo. Yathek bai signature rok. Who is the first melody queen of taba? Queen of melody hinde phai na tama hi phai. Ahi phai ba question. Siliya rok si tagle. Nini answer ki kophlo nai ble nwng tama answer ro tama chaja aphro ke. Nai sidi nwng tama bonde sa nini. Apha je pha, pha queen pha wngkha. Apha nwng bo khe Lata Mangeshkar sing na India ni khe. Oh. Nwng sama ba. Nini kok bai chole. Ha nwng khe Nightingale of India saba. Bagwi sinai bo. Bo question phaiya. Je question phaimani kaisa ang si. Disgusting. Aha, guarantee swnam mago pung mak nwi sang rw nai nwng pai khe sakha abo nwng pass wng khe ang pung mak nwi. Ma thuluk wngjaknai ang nwng pass wng khe. Ang lai bo bo go se khibla ha. Jo belai kwtal tagwi rok nai. Bwswk khe pass wng sadi. Jeske bo pass, jeske bo pass wng thung. Nwng pass wng khe Bo masluk nung jana. Ekore to ni solid go no, o lota Mangeshkar sai pha se tong lang si tong to sai ni no. Bo sung stick mark khai bo. Nang negative mark 40 o se nini minus si phai ni minus. Nung khe number manai. Minus. Minus 17 ni si phai ni. Nung si te oisa no SSC exam roi khe o minus no si ma sukhi. Rothai si ma sugra nai swkang. Nung rothai suk si ma sunai bo pass. Kaisa laga sun ke. Musi ha. Ma tu wngkha, wngjaga se ready khe tongbai si de. This is reality. Razor pai ready khe tong si de. Chi. Pa no pass to wngya wngya fail de no aswk buri ta ke se fail wngna. Record si swnamnai ni record minus si manai. Wani bank o minus swijak tongmani minus 70 manai sai. Oh, boni minus wngwi rang tang pejak bai hai. Nwng bo tak tei kaisa exam pass wngkha se nwng o minus sugui se fail kha no. Machine se sijole jang ani khata nai khe. Hai dala se roi kalang ha omo. Kuch bhi hai. Twma rok rok kha hai hai se bai question ma khe ba si khamu ko. Hingke nini mote hingke nwng exam hanjak sokla hai se ble. Poriya rok ni hangwi thaisa no sinai ko. Exam kaha sanu swngnai ba nwng pori ri thangwi rw nani. Omtrok wngkha pori thai ami aphuru chabai kha nwngbai kha hinsi. Ani tongma wngnai ha homo hai kha tini pori kha bo chabai kha nwngbai kha rok khe pai kha hinsi to anando ma. Thaisa se feel nai thangya, ya thik dida, dida he YouTube nai thang. Maile chai thang lang kha ble ai siri siri. Bwskango nwng nokni nokha. 7:45, 7:30. 7:30 go si mai chai thang sra mai nole. Cha thaga nole. Mai chama bai dud nungma bai khe thang. Hai dud rok nung tei bai. Hai dud rok muthung tei okene. Borok ni jok mehanat khai. Okene pore jak mui to khai ganang nai huma hai khobor. Hai nung kha sa kha ja ke hai. Dud bai mai bai khe hai chai thang si. Phai ma le hai kaisa pa si chai, eke phai sa ho. Kaisa ja. Hai khe pass wngnai sa phai bole gate ni simi si. Pu pore ya ba thaisa rok ma mano pass wng ja ya sak sak ni bang khe. Tei sa na si. Aswk khe hai wngnai na. Si. Tani. Pore ya tu twi si hai khe pore roi omo exam rok ma ha khe ba. Kwrwng na bwle. Khe kwrwng wngma bole lab kwrwi. Nwng kwrwng hwnjago bangde porikha rwui gwi tma. Pass wngna. Nwng sasa rwngkha tongma bai wngya, o bui sino no rwngwi siga nango. Computer si siga nangnai nwng rwngwi. Bo swngphuru si thik khe answer ma sanai khe si. Pass wngno tei ta hi. Nwng twmani entrance form fill up khai. Just for fun. Rang 750 sabai entrance form fill up khai si just for fun sada. Just for fun. Tama ba fun wngkha tamo. ये वीडियो उसके पापा तक पहुंचना चाहिए। Just for fun. Option tongo ani bo. Si. Tama option tong ba? U rang maya ja chakri de. Ha? Rang thokok janai ja. 14,000 mathai go 7,000 mathai si buk kama khe sing sing khe tong tongo rang mathai se saina maya. All rounder hwnwi bo se bile. Yakai rok sidi bo hai chakri rok. Borok kaham ba amo khai rwla wngkha ko dan khai rwla wngkha. Ako bo hai chakri khai phano rang mathai no makhale kok se kwrwi rang mathai sanya maya rok se. Tamo ba. Borok kaham. Acha thokok jang mano borok kaham ya. This call beko. Obuddhi jonok mano. You are very bekuf. Bono bwkha kaham se. Thokok jak mano se bwkha kaham. Rang nwng bwswk mathai? Nwng bwswk mathai tongmani bwswk ma? Nwng rang rok magwi buino chuba mano se bwkha kaham, borok kaham tongo. Nwng rang, nwng thokok jak mano hwnkhe bekuf gal. Bekuf gal. Understood? Ang wngya kho agree ya. Ako nwng bwswk mathai go bwswk rojak sale. Hai je phang kha ta bo dan se je bad baki. Bekuf. Bekuf of the year. Hadi bo. Nwng bekuf ni Padma Shri award sima. Tripura ni mamlai bekuf ni. Ang se borok kaham phu. Disgusting. Abar just for fun. Abar option tong te phu boni. Abar entrance form fill up khai tong just for fun te. Just for fun hi answer sheet go phaina. Bujikha? Saimekha? Thwikha budi. Porikha rw phainai na nono bugani tok khar painai. Assam rok kwlainai na. Aro okhni bo hano bazar rok ser tlang tenai ko porikha roi tigani. Taba option tongo. Just for fun. Berai gani de form fill up kha. Baire thang muchungmani. Baire thang muchungmani, Assam rogo guri muchungmani si 750 khe form fill up khai phuru. Porikha ni bumung bai guri gani. Obo bwswk 18 tarikh o hwnkhe admit rwnai ha ble. Tani 18 de, khwna sing ha ble. Khwna rwnai to, khwna khe sinai, baire ma guri nai ma guri ya. Si, bwswk tarikh o ba exam do sadi. June ni 2 tarikh ni simi se wngnai. Oh my God. Soba nono sa. Nuk ble. Boro jaga. YouTube o June ni 5 tarikh ni simi se wngnai. 12 tarikh jora. Kisa pher maro mung. Wngkha nwng thai bwswk pore kha? Pore laha ble. Kaitha se. Jaise ki? Jaise ki? Kaitha no question sai khna rwdi. Tere to L kai. Bui achaima rokno sigwi tang khainai ale. Bui achaima rok phaino. Ole beku. Ani beku. Omo video ni tham, omo title twma wng sinai buti. Beku bob da yar. Hingke ta ba? Tei bo swngdi kla, amo tei sa ang mama no swngdi ko. Ang mama ma phainai ang sisa. Aro bo negative mark. Surjo puja khonaimani go kaibwswk sluk tong. Twma? Surjo puja khonaimani go kaibwswk sluk tong. Tak se khwna ko hai rok khe. Paila basic jinis no maya hinkhe. Om ha, om tro phaiya. Basic jinis phaijak se omo aige. Aige phaima rok ta phaliya bo. Kwtal kwtal kok phuru nai ko question bo. Adane aige no de ka kare nai tmo. Thapra thak rwnai ABCD rok kwtal kwtal de kophlo srak rw rwgrano. Apa ABCD phaio. Ha, nwng si kwtal kwtal kophlo nai ko hi hwnmano sa. Thwiya sak pol ya na o dialogue no. Chwng hwnjagwi khoroksa bai. Kesi kesi wng lai hin norok poriya pha ganda gidi porinai tongo hi. Nwng ani video nai tongkhe comment khai di, muito de ma. Nwng muito maya pha chwng mago. Muito ma khorwi. Chwng thwiya sak pok ya. Kwlai kwlai sini dol. Si nono je se kwlai ba de le boi pha phunuk ro de nwng philgwi answer se samaya. Bekub. ओ बुद्धि में। बेकूफ girl. इतनी भी बुद्धि नहीं है। Porikha roi phai tei mai chai thang tei si porikha roi phai male hwsa si khaima khalang khable cha bai bujiya khe. Hai khe tolang liya. Busu koklop swba swi wng swngdi ta. Do busu koklop swba swi. Dolal ang. Aliyo, bo swngdi hwnmano swngsa si samayo. Bolong no swngwi tong majak tei busu rok wng tei. O busu sina. Bo swngdi hin swngmano se samaya. O, cut khaidi, bono cut khaidi. Cut rok kwrwi. Nini baba ni go se ang upload khai go se send kha na. Cut khaidi omono. Swila. Busu ya. Thwi pai sidi nwng trok thwi pai sidi. Thwi pai sidi. Thwi pai sidi. Ayang thanglai di, hapar ta walai di, ni rok pore pa kan lai di, pore na ko ayang thanglai di. Thwi pai sidi. Me, ayo bai, ayo bai. Bekong ba ya, Kundu Bihari po. Sikuna Kundu Bihari, sama tu. Bekong ba ya. Kundu Bihari po. Bo tabok wngkha high pressure wngjak to joljagwi. Buino sai to bono swngnai di bo maya swngnai. No, nwng maya ni maya, ha bi ta sijak sidi ko maya ni sai Kundu Bihari ni ta sa mo kama ko. Saya saya, ule mtro minus sai ko mama bo minus se pa bura. Oro bo minus tongo sinap le. Sikte siya. Hakung Bihari. Tire. Asi sangsa. Tei Kunju Bihari se. Ini. Omba o Goria thangphuru bwtwi ni bumung chaya samani ha.